yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite nagende muba yanyuze babaye angirira ibambe n'urukundo aranyomora arangiza ishuri imyenda yanjye yose nagende muba yanyuze babaye angirira ibambe n'urukundo aranyomora arangiza ishuri imyenda yanjye yose ndajandirimba urukundo rw'umukiza wanguye mu mwijima ndajandirata umusaraba wa Yesu wambereye ndajandirimba urukundo rw'umukiza wanguye mu mwijima ndajandirata umusaraba wa Yesu wambereye ibyiringiro ndajandirimba urukundo rw'umukiza wanguye mu mwijima ndajandirata umusaraba wa Yesu wambereye ibyiringiro ndajandirimba urukundo rw'umukiza wanguye mu mwijima ndajandirata umusaraba wa Yesu wambereye ndajandirimba urukundo rw'umukiza wanguye mu mwijima ndajandirata umusaraba wa Yesu wambereye ibyiringiro wambereye ibyiringiro wambereye ibyiringiro wambereye
Ondoka katika jina la tope sala karde visa. Aha! Ah! Tala sikaso de ba.
Mikasi. Amen. Hallelujah. Amen. Reka dushauti hallelujah. Mani habwe icubahiro. Amen. Ongeye kuduheza umugoroba mwiza. Kugira ngo dushime Imana. Yes. Amen. Tushukuru Mungu. Amen. Muvuga butumwa yahaga. Mhubiri Reka amefika. dushauti hallelujah. Acha tushauti haleluya. Ongere baduheze indi minota mikeya. Pema. Zingine chache. Nabivuganye n'umuyobozi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Churanga. Kandi wihuta. Yes. Winadaw. Tata. Melari prejakos. Vamos lá, sofé. Winadaw. Vamos, cara. Vamos! Imani Simba! Ha! Simba! Imana! Uvimana! Uvimana! Ha! Wiki hasi turashize. Wiki hasi bukeya. Mekite. Malibre. Malopa. Chambre de feu. Masine vilo. Station de vent. Kardes ofizamako. Hanimini zolo. Yes. Kanintobre. Reka ijambo ryawe rigira imbaraga mu mitima yacu. Karizove. Urakoze mu izina rya Yesu. Wiki hasi. Ihangane. Mketi. Wiki hasi. Bwana sifiwe. Amen. Biye kumva umuvuga butumwa bwereka. Nataka kusikia mhubiri. Hari akantu nibutse. Kuna jambo nimekumbuka.
nari kumwe na Ruvugwa na Kirenga na Seti. Nilikuwa nao wanaume watatu. Twari duvuye gutarama muri Silowamu. Kuna mahali tulikuwa tumetoka kushiriki kwa kanisa la Silowamu. Akabari umupapa umwe wari ugize iminsi yaragwaye. Kuna mbaba alikuwa ni mgonjwa kwa muda. Baravujije mu bitaro byose by'u Rwanda muzi. Alikuwa amembeba kwa matibabu kila pahali. Birananirana. Ilikuwa imeshindikana. Twako twihuta kubera impamvu z'imirimo twakoraga nijoro. Tulikuwa tunaharakisha kwa ajili ya kazi. Noneho Alafu Mani yatubwiye ngo mugende muri Liyanzu. Mungu kama akawaambia waende kwa hiyo nyumba. Nimara gushika muri Liyanzu. Alipofika kwa hiyo nyumba, barengeze uriya mpapa wari ugwaye. Huyo mbaba wa mbebe. Umukobwa tuyano Kasarani. Msichana anaishi hapa Kasarani. Ngomari Mani natubwira ngo Mungu akatuambia ngo ndimuvuge. Msiongee. Ngo mutangaza harura z'ibimeme. Mutoe haleluya. Turiterera Wakaruka. Haleluya za bubu. Bila kuongea. Ngo tumera turataha. Alafu akaenda. Ngo habe nijoro. Pofika usiku. Mwana w'uwo mpapa. Mtoto huyo mbaba. Araduhamagara ati muzehe yari. Akatuambia mzee amekula. Ntarasubira kugwara. Hajagonjeka tena kuanzia hiyo wakati. Bimwe muri by'Imana zikora. Kati ya yale Mungu ufanya. Biza bituma cyane tubasha gutahura imbaraga z'Imana. Yanasababisha tutafakari nguvu za Mungu. Iyo ugeze mu gacikane. Ulipofika kwa mahali pa hatari. Cyangwa iyo ugeze mu byiza. Ama ukifika kwa mambo. Uramutse udatekereje yabikoze. Usipotafakari yule amefanya hayo. Uba wayobewe cyane icyo Imana yakumariye. Ni kusahau sana yale Mungu amefanya. Kubimenya. Kuyajua. Ubivuga. Unaweza ukaongea. Cyangwa ugakora. Ama unafanya. Tuye kumva muri Imana. Tunakaribia kusikia neno la Mungu. Mungu wanje guyereka. Kwa kijana yangu guyereka. Eka tumweza bwisi. Wacha tumpe nafasi ya ubiri. Yes. Sandi mwami Yesu Kristo. Cubahiro n'ikibi cyawe Mana kubw'uyu mugoroba wongeye kugarurira ubuzima bwacu tugaterana Mana. Byinshi byari bikomeye byari gutuma tudaterana. Ariko asandi kubw'uyu mugisha uduhaye w'amateraniro Mana. Shimwa byiringiro bizima we, shimwa zina ryo kwera no gukiranuka. Wewe wemera ko bitubaho ariko mwami Yesu. Amateraniro n'umugisha, amateraniro n'amahoro, amateraniro n'ibyishimo. Amateraniro. Habwa icubahiro papa. Zina ryawe nirize ribane natwe muri uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ryawe. Dukoresha ibikomeye ntabaritwe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Semeni haleluya. Hashimwe izina ry'Imana riduhaye guterana. Sifiwe jina la Mungu aliyetupa kushiriki. Imana ihabwe icubahiro. Mungu apewe sifa. Dashima Imana kubwo giterane cya mwene data. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mkutano wa ndugu. Ruvugwa ni inshuti, rafiki, ni umufamilie, ni wa familia. Ndise wao. Mimi ni anko yake. Ariko tugashesha cyane. Lakini ni marafiki sana. Kandi azawugo rimwe na rimwe abavandimwe bazabaje nko gupingana. Lakini saa zingine unapata wandugu wanaenda kupingana. Ariko iwe turuzuzanya mu bintu byose. Lakini yeye tunajazana kwa Dashima Imana yagucishijemo kino gikorwa. Nashukuru Mungu aliyekupitisha jambo hili. Kugira ngo tuzobe duhagaze hano no munsi. Ili tuwe tumesimama hapa siku. Turimo turavuga imirimo n'ibitangaza. Tukisema kazi na miujiza. Imana iguheze umugisha. Mungu akubariki. Hamwe n'umuryango wawe. Pamoja na jamii lako. Turashimira itorero rya Ensemble. Tunashukuru kanisa la Ensemble. Naryo ni itorero ryacu. Ni kanisa letu. Guhera kuri bishop. Kuanzia kwa bishop. Ni umuvandimwe mu mubiri ndetse no mu mwuka. Ni ndugu katika kimwili. Reverend uko nawe ni mu mubiri no mu mwuka. Kimwili na kiroho. Rero nabandi ba pastor kugeza kuri ba John nabo nuko niko bimeze. Mapasta pia ni hivyo hivyo. Rero iyo tugeze hano turisanga. Tukifika hapa turashinye kubwa kino cicaro mwatanze. Tunashukuru kwa ajili ya kikao hiki. Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Mungu awabariki sana.
ndashimira Imana yo mu ijuru Namshukuru Mungu wa mbingu ku bandi bashumba bari hano kwa wachungaji wote walioko hapa. ndi inshuti z'abashumba kubera kuko nkorana nabo. Mimi ni rafiki wa wachungaji kwa sababu nafanya na wao. Rero hano tose ntawe ntazi kandi ntawe ntazi ku paruwase. Pa hakuna yule sijui na sijui Rero kwa parokia muzukuri yake. mwagize neza. Mmefanya vizuri. Kubera kuri pastor zicazuriri ya hirya. Kuanzia kwa pastor zichaza yuko. Uriya ni inshuti yanje cyane. Huyo ni rafiki yangu sana. Tuziranye kera cyane. Tunajuana kitambo sana. Kabisa niwe muntu uzanama mvu gitengera nkamuhamagara. Ndiye mtu ambaye anatoka Kitengela na Iyo mpigia. ntaraye mwa Jackson ni mwa pastor zicazanza nda. Kama silali kwa Jackson na lala kwa Ni pastor. inshuti yanje cyane. Ni rafiki yangu sana. Rero naba bashumba bicaye hano. Pamoja na Ni wachungaji wamekaa marafiki hapa. zangu. Ni shuti zangu. Rero turabishimiye bashumba. Tumewafurahia sana. Mwagize neza. Mmefanya vizuri. Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira Imana kubw'abakozi b'Imana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Turimo watumishi wa Mungu. turafatikanya kugabura ijambo ry'Imana. Tunaambatana kulisha neno la Mungu. Reverend Ngenganyi kuva Kayore. Reverend Ngenganyi kutoka Imana Kayole. iguheze umugisha. Mungu akubariki sana. Umugaragu w'Imana Mtumishi wa Mungu nubaha na mheshimu akanandusha n'ibintu byinshi. na ananizidi mambo mengi. Rero muzukuri ndakwishimiye cyane. Nafurahia sana. Nza mukunda azavuga kuri Pawulo nkumva umutima Wanga wanje. anazungumzia Paulo nasikia moyo wangu. Uriyongereye. Moyo wangu umefurahi. Imana iguheze umugisha. Mungu akubariki. Evangeliste Jire kuva i Bugande Mwinjilisti Jili kutoka Uganda ni inshuti, ni rafiki. ni umuvandimwe. Ni rafiki ndugu. Nawe nogera i Bugande Nyakivara ngataha ntageze ni rimwe na rimwe. Naweza kufika Uganda Ntageze mu rugo rwiwe. bila kufika nyumbani kwake ni mara Bigeze kwa mara. kungirira umumaro n'umuryango wiwe. Wamewahi kunifaidi yeye na Ikintu jamii lake. bakoze kiza kiba ku mutima Kuna wanje. kile wamefanya ambacho kinakaa Imana kwa yo moyo mu ijuru wangu. baheze umugisha. Mungu awabariki sana. Ndashima ku bwa Reverend Michel. Nashukuru kwa ajili ya Reverend Michel. Ndakwishimiye Nakushukuru sana. kabisa. Yaduhamagaye ambwira kuko yayazina. Ametupigia akasema Arambwira ati hivi. ndino uzomenye kubigenza. Sema niko hivi huku Ariko ujue kubona utafanya. yaciye bugufi Lakini kuwa akaza amenyekea tukabana nawe hano mu akaja giterane ili tuwe pamoja kwa atari mkutano. umutumigwa Na yeye si abandi mwalikwa. ari mu kwamagagara kamamera Wengine anakataa kweli. kisumaku. Anakaa kama sumaku. Jewe hari aho nafunzwe kubera kuko umugabo umwe yanze kuja kuri afishe. Kuna pahali nimefungwa kwa sababu Rero mmoja afishe amekataa tiyoroshe. kwenda kwa fly. Tiyoroshe. Si rahisi. Jewe yanteze ibibazo njana muri prison. Mimi imenibeba kwa gereza. Ngo banze kumushiraho. Eti wamekataa kumuweka. Yamagira guki ibintu gutya neza. Akafanya hivi vitu. Arabikoroga nsanga ndi muri gereza. Nikajipata nipo gerezani. Wagize neza. Umefanya vizuri. Imana yo mu ijuru guheza Mungu umugisha akubariki sana kuko udakurikiye ifoto. kwa sababu hujafuata Ukurikiye rya zina pastor amaze unafuata kutuka. lile jina pastor amesema. Muhagarikizi pastor Bigabo Msimamizi pastor Bigabo ni inshuti ni rafiki kuko yabivuze. kama alivyosema. Ndakwishimiye cyane. Na kufurahia sana. Twarataramanye Tumekuwa na igihe yeye kirekire. wakati mrefu. Ashaka twama twicara mu wiwe Alipoenda kuwa tumekaa kwake, tuvamo ibirongoranywa bishize. tukatoka tukiwa tumekula kila kitu. Neza. Kweli. Imo twageza turya gusa tukaja gutarama tukagaruka. Ndiko tulikuwa tunakula tunaenda ukile tukarudi. Revera we yageza tubwira ngo Imana yarambwiye ngo muzonta mwese mugende. Reverend anasema Twageza tuko mtanitupanya. twavzinye neza igisimba Tulikuwa tunaona cyahageze. tumecheza vizuri. Akama tubwira ati mwe muzonta. Anatuambia nyinyi mtaniacha. Kandi nyine twaje gusanga ari byo Na tumekuja kupata hivyo. asigaye wenyine. Amebaki peke Rero yake. ndakwishimiye cyane. Nimekufurahia Inshuti sana. yanje kabisa. Rafiki yangu sana. Turaziranye muri byinshi. Tunajuana kwa mengi. Evangeliste Napoleon Mwinjilisti ni rafiki Napoleon wangu wa karibu sana. ni inshuti yanje ya bugufi. Ni muramu wanje mu muryango. Yeye Ariko akaba ni inshuti twanamenyanye taranashaka ni wacu. tumejuana kabla hata kuoa Uyu kwetu. twageza tuva nawe Kimironko. Tulikuwa tunatoka Kimironko Tukaja gutaramenya Mirambo n'amaguru. tunaenda Nyamirambo na miguu. Iriya mu Gatare. Huko juu, Hirya kwa Bishop Gahungu. huko kweli mbali. Tukagenda n'amaguru na Napoleon. Tunaenda miguu na Napoleon. Tukaja gutaramana n'abagore bavuye mu murima. Tunaenda kukesha pamoja na wake ambao wanatoka kwenye shamba, hawajanao. Bayinjirana n'uburimiro rwose. Wanaingia vile walivyo. Ariko bakubita ngo Mana urima. Lakini wakisema Mungu ni Mungu, Igitaramo cyose kikama kimanuka. ibada inashuka. Rero Imana yo mu ijuru Mungu wa mbingu ihabwa icubahiro. apewe sifa. Turaziranye muri byinshi nawe. Tunajuana kwa mengi Ubwo naye. buzima Imana yabudukuyemo. Haya maisha Mungu Yari ametutoa. Kigali bafite imodoka izidutwara. Akiwa Kigali ana gari inatubeba. Tukaja mu bitaramo iminsi twagenda n'amaguru tukagenda n'imodoka. Tunaenda na gari. Mu byukuri ndakwishimiye. Na Nawe kufurahia. yari yaje hano aje mu gutabara. Alikuwa amekuja kwa Ariko matanga. tumubwira ko hari Lakini igiterane. tukamwambia kuna mkutano. Arazakira arabyumva. Akapokea, Nageza akasikia. amubwira buri munsi yewe ngwino Nairobi. Nilikuwa namwambia kuja Nairobi. Ngo yayingwa arahatinya. Eti anaogopa. Nahavuye kuwa mbere kuwa kabiri nisanga yampamagaye inshuro zitanu. Nimetoka Jumatatu nikapata Ngo none amenipigia. ndaje muri Kenya. Nimekuja Kenya. Nubwo yaje azanywe n'ibibazo. Hata kama amekuja na Ariko matatizo. twarishimye ko waje. Lakini tumefurahi kwa kuwa Naha umekuja. tuba Ni hapa tunakaa. kandi bwa bubi wabo buzendagira. Na ile ubaya umekosa. Yahishimiye cyane. Amefurahia sana. Abakozi b'Imana
benshi barimo hano watumishi mishuti wa Mungu marafiki tuvuga ngo ndangize ambao hatuwezi Pianiste Daudi. Pianiste Daudi uriya ni inshuti yanje huyo ni rafiki yangu, ni umwana mwiza ni mtoto mzuri, ukunda gusenga anapenda kuomba, wubaha anaheshimu, kandi ico mukundira gusa na kimwe kile nampendea sana, akunda gusenga. anapenda kuomba. Nigeze gutega indege Nimewahi kutega ndege nawe ndamuhamagara tega imodoka naye nikamuita akatega twama gari. tugenda neza duhurira kuri Prayer Mountain Tukaenda mpaka Prayer Mountain. ndamubwira ngo ukora ibishoboka uze gusa twamadurira ku musozi Nikamwambia uje tupatane mlimani. twagera n'akazi rimwe tuhava gatanu mu gitondo Tukafika Jumatatu tukatoka Arasi, Alhamisi. numva umutima wanje urishimye. Nikasikia moyo wangu umefurahi. N'umwana ukunda Ni gusenga. mtoto anayependa kuomba. Imana iguheze umugisha Mungu papa. akubariki sana. Abandi bose bari hano Wengine wote wako tutari hapa duhendukanye ba ambao kwa evangeliste siku Kirayi nyingi bagize neza bafite igiterane wabo wamefanya vizuri, wako na ariko kuza mkutano, kudutaramira lakini kuja kuwa nasi nakoze inzira nziza. umefanya kazi nzuri. Kirenga ndakwishimiye Kirenga nakufurahia. kanta ndamubonye ndaseka kabisa. Nimemuona nikacheka. Perutse kuja ahantu mu giterane Mimi kwenda mahali kwa mkutano. turabwiriza haba umunezero. Kahubiri kwa na furaha. Haguruka umusaza umwe Kasimama mzee mmoja. aravuga ngo yanezerewe. Kasema amefurahi. Ngo umukutano dubure Mkutano uendelee. watanze ibihumbi 2,000 by'amanyarwanda. Atatoa 2,000 ya Induri Wanyarwanda. iravuga mu mukutano. Watu wakacheka mkutano. Ngo bashe kumbwira barambwira ngo nise wakanta. Wakasema ni babake na kanta. Danezerwa numva ndishimye. Nikafurahi sana. Umukutano w'inga byose utanze bije ibihumbi 2,000 by'amanyarwanda. Mkutano wa wiki nzima umepeana 2,000 N'abantu bari baraho ya ngaho. na watu walikuwa Ariko, hapa. Nikaho ibyishimo byari byamurenze. Ni kama furaha ilikuwa Aburi imemzidi. icyo atanga icyo yari afite. Akakosa ya kupeana akapeana kila alichokuwa nacho. Namubwira tumuze iyi nkuru zoyigeza ku bana bawe. Nikasema hii habari itafikisha mtoto wako. Uranejeje yumwe bikomeye. Umenifurahisha kwa kweli. Rero namubonye ndishima cyane. Nimemuona nikafurahi sana. Uze kumbaza nkubwira amakuru ya muzehe. Uje kuniuliza habari za mzee. Tuzamurira Imana ishubahiro. Tunyoshe mikono. Haleluya! Haleluya! Atukuzwe. Amen. Ndakoresha iminota yanje uko bayimpaye. Dakika vile Imana nimepewa. nica. Alafu nikae. Ijambo rya nyuma. Neno la mwisho. Dutanze mpore. Tunapeana pole. Dutanze mpore. Tunapeana pole. Ibintu byatugezeho Vitu zimetufikia. ariko Lakini. nizo bihe turimo. Hizo ndo nyakati. Nizo bihe turimo. Ndo nyakati. Muririmbyi yararirimbye ngo ibi bihe turimo Mwimbaji amesema nyakati hizi ngo bizorangira. itaweza kuisha. Bizorangira. Yataisha. Nimugoroba twarikanza ariko nyine kubera Jioni twambaye tumeshtuka, imibiri lakini kwa sababu tumevaa mwili. ariko Lakini umuntu umwe yanyandikiye ngo se ndaza mu giterane. mtu ameniuliza je, nitakuja kwa mkutano? Ambwira ngo wagiye yagiye. Aliyeenda ameenda. Noreka. Kwa sasa nikiacha, Nokizamo nikija tazuka. hata fufuka. Kandi ahangaha Na hapa niho umuntu akirira. hapa ndipo mtu Niho anapona. umuntu yumva guwe neza. Ndipo mtu anafarijika. Muvandimwe yageza nandikira buri saa kenda yageza nandikira. Alikuwa ananiandikia kila saa 9. akambwira ngo garafre Ananiambia ndugu yangu, ngo mutwibuka mu masengesho. mtukumbuke kwenye Jambo maombi. yageza akoresha. Hivyo ndo alikuwa anasema. Akambwira ngo ko turategera ngo indirimbo zawe ngo ariko Anasema tunasikiza nyimbo ngo zako, mutwibuka mu masengesho. lakini Inayo mtukumbuke kwenye message maombi. yiwe ya nyuma mfite. Message yake ya mwisho ndiyo hii. Ariko Lakini Yesu gani kinya Yesu yeye hajali. so musinzira Yeye si wa waramanuka familia. reba ibya famiye Eti atakuja angalia akeneye familia. umuntu yamujanye. Amemtaka Ihabwe icyubahiro kuko ariko apewe yabishimye. sifa kwa maana ameona hivyo. Natinze gato kubera nyine ibyo twari turimo duherekeza abantu. Kwa tunasindikiza watu, lakini igiterane kirimo kugeza na kabiri niba kizogenda. mkutano Ta kibazo gihari. hamna tatizo. Bwana sifiwe. Amen. None Kwa sasa ubwo kwirukana uwo mwuka w'urupfu kwa turongera sababu ya dutambira Imana. kukimbiza kifo Minota tutamchezea. yanje. Dakika zangu Turongera dutambira Imana. tutachezea Mungu. Tuyibwire ngo Tumwambie Mungu, mukunzi wanje nzi kunumva. mpendo wangu najua Akirira unanipenda. ishimwe ngushimire. Chukua shukrani hili na Kuko kushukuru. ukora ibiri mu bushake Kwa bwawe. maana unafanya Tuzi mapenzi ukora yako. ibiri mu bushake Ufanye bwawe. mapenzi yetu. Imana izikora mu bushake bwawe. Mungu anafanya kulingana na mapenzi yake. Kandi Na tena nigeze kubura muramu wanje mu myaka ishize nimewahi kupoteza binamu yangu, nawe Shemeji ashikana yangu. nawe ndi ku gatuti. naye akafa nikiwa Nawe madhabahuni. nari ndi mu materaniro hari ku cyumweru mu gitondo. Nilikuwa Jumapili Nawe asubuhi, ndi ku gatuti. Nikiwa Nabitekerejeho madhabahuni. ninjoro. nimefikiria usiku Kuko nararevye iyo mfungura telefone Ningelifungua simu. kuri WhatsApp ndi mu ikanisa. sipendi Ariko iyo kuingia. nijaho Kama ningeliingia amakuru mba naramenye ntarampaguruka ku. habari ningelijua kabla Uko sijahubiri, ba Bishop Okera bari bayamye. kwa maana akina Bishop alikuwa ameshajua. Nabitekerejeho Nimefikiria usishogi uwo muntu uwo yambwiye nabi yamasanga ku gatuti. huyo mtu amenipata madhabahuni, Yamambwira namanisha. akaniambia nikakaa, Ariko lakini twocika indege. hatuwezi kata tamaa. Ejo bundi nariko mbwiriza mukiri Gisenyi. Nilikuwa nahubiri huko Matanga Gisenyi, Ngo nimara ningira nanje
alafu nikifika mbere yo guhumuriza abandi umutima wanje ugomba kugira gute mbele ni wafariji wengine moyo wangu kwanza kwanza twirukana abadayimoni mkuje tukimbize kandi mapepo umukunga turawutumiriye iwacu tutatoma kwetu Imana iganze Mungu atawala Imana itabare Mungu atawala Imana ikore Mungu afanye kuko ni turi tugwanira kwa maana ndiye ambaye ibi anatusaidia bihe turimo hizi nyakati biragoye ariko bizorangira ni vigumu lakini itaisha bizorangira yataisha tani yisaza ariko afishe ya mbere yo mu Minembwe lakini fly ya kwanza ya Minembwe nzoyikoramo nitaweza kutumika huko bantumire bareke nzitumire wanialike waache nitajialika kandi amahoro azoba yarabonetse na amani itakuwa imepatikana tuzoshima Imana tuvugira Imana tashukuru Mungu tumsifu Mungu dawo degera ndaganira ijambo rivuga ngo gushima na buzima bw'umukiranutsi nitazungumza neno ambalo linasema kushukuru ni maisha ya mtakatifu umukiranutsi n'uzushima mtakatifu ndiye ambaye anashukuru nimara nica alafu nikae muhaguruke reve mkuje zamuka ari umunsi nakubonye we Mana we sangura emucewe ineza yawe Mana we iratangaje we Ineza yawe ineza yawe Mana we iratangaza ari umunsi Mana we Ari umunsi nakubonye Mana we Sangura hebuje ari umunsi Mana we Ari umunsi nakubonye Mana nziza Sangura hebuje ineza yawe Ineza yawe Mana yawe Mana Yewe iratangaza ay ineza yawe Mana Ineza yawe Mana Yewe iratangaza ay ari umunsi nawe we Ari umunsi nakubonye Mana nziza we Sangura hebuje ari umunsi Mana we Ari umunsi nakubonye Mana nziza Sangura hebuje ineza yawe we Ineza yawe Mana yawe Mana Yewe iratangaza ineza yawe Mana we Ineza yawe Mana Bima siwa Yewe iratangaza ay uko mwema Baba we Uko mwema Baba Baba we Baba uko mwema uko mwema Baba we Uko mwema Baba Baba we Baba uko mwema fadhili zako we Fadhili zako Zako Baba Baba ay fadhili zako we Fadhili zako Baba haleluya Elizanitosha uko mwema Baba we Uko mwema Baba Baba we Baba uko mwema uko mwema Baba we Uko mwema haleluya Baba uko mwema fadhili zako we Fadhili zako Zako Baba Baba Kweli ay zanitosha fadhili zako we Fadhili zako Baba haleluya Kweli aiwe zanitosha fadhili zako Fadhili zako Baba Kweli zanitosha zamuka dawo zamuka zamura senti dibuse mana dibuse Alelode de la favela mana Ugi Panda Oba
Amen. Mwike hafi. Kaeni Oh. Gas. Het. Soma ijambo ry'Imana. tusome neno. Minota bampaye. Hasigaye iminota 10. Kanyibyaza umusaruro kwa neno la Mungu. Ariko hashimwe Imana yaduhaye kunezererwa muri Yesu Kristo. Asifiwe Mungu aliyetupa kufurahi katika Kristo Yesu. No mu bibazo ikaduha kugira gute Hello. Hata kwenye matatizo anatupa nini? kunezerwa. Kufurahi. Tuzamura Imana icyubahiro. Inua utukufu. Hallelujah! Haleluya! Amashimwe y'Imana, amashimwe gusa. Shukrani za Mungu. Ko ndababwira uyu mugaragu Jire. Yabonye aho mbwera gucya ndahwera. Ameona saa zile Nagwaye nimezimia. ibintu bari bampaye dawo ya mente. Walikuwa wamenipa dawa ya mende. Ariko ndahumeka. Bwo gusubuzima bugihumeka. Kuwa maisha tu tunapumua. Tunapumua. Ngatamba bukamabwi. Hiyo naweza kucheza mpaka asubuhi. Ariko Imana nizisi. Mungu ni mwema. Muririmbyi yaravuze ngo nico kidutera ma. Kaja Uhora akasema tukuririmba. tukutufanya tuendelee kukuimba. Tuvuga imirimo n'ibitangaza. Tukisema kazi na miujiza. Nageza ndukibasikuuzura umugore wakaja kumena. Nilikuwa natapika, najaa, naenda kumwanga. Mama anaenda kumwanga. Ikaja kumena. Anaenda kumwanga. Abantu tuvuga makuru bakayita kora makuru ya social media. Watu wanafikiria ni habari za social media. Ngoyo. Ndiye huyo. Pastor Gondera nadusomera ijambo ry'Imana. Tusomee neno la Mungu. Zaburi 119. Zaburi 119. Urasoma umurongo wa 18 mugeze ku wa 14. 11:14. Tumara twisha. Alafu tukae. Nabizi Imana zoto. Imana gusa tukiribaza. Tupo Neza. sawa. Nize kugenda nk'umwana w'uruhinja. Nimejifunza kwenda kama mtoto mchanga. Kugenda nk'umwana w'uruhinja. Kujifunza kutembea kama mtoto mchanga. Saba kizageza nzenguruka inzuye nkananirwa kuyizenguruka. Zawakiza alikuwa ananizungusha nyumba yake. Nkamubwira ngo ndarusha. Ananishika mkono namwambia nimechoka. Reka nisha. Cha nikae. Ndarusha. Nimechoka. Sumwe Reverend Maisha no mudimu yaje kundeba arambwira ngo nidusohoke tugere gutya. Reverend Maisha amekuja kuniangalia akaniambia tufike hapa. Kapiga hatua mbili. Ndambwira ngo ndananiwe. Nikamwambia nimechoka. Sharasi. Arambwira ngo nukubimese. Nikamwambia iko hivi. Nukubimese. Iko hivi. None ubunyine umuntu ndabye nigisimba 15 kiga. Sasa nacheza kisirimba dakika Koza 50. wakandisha. Piga kidogo. Segonda na none. Shimwa Yesu! Mkae. Mkiasi muri overnight. Katika kesha Turambara makobo twese. tutavaa sote. Muntu uzanitisi muri overnight. Wimenye aho bakwicaza. 14 kugeza kuri 14. 11, 14. Tangazo rya overnight. Hilo tangazo limesikika. Haleluya. Yego yego. 119. 119. 11, 14. Bibiri yavuze ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanje. Nabikiye ijambo teme twadusoma kiravuga Kini ngo mutima nasema. wanje himbaza. Moyo wangu msifu umutima Bwana. ugiye kugaruka kabiri. Moyo pia Mutima wanje unarudi. himbaza. Nabitse ijambo mu mutima wanje. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu kugira ngo ntazagucumuraho. Kugira ngo ntazagucumuraho. Uwiteka ari wowe uro guhimbazwa. Uja unyigisha amategeko wandikishije. Iyo umutima umaze gusa neza uzunyigisha amategeko wagize gute wandikishije. Minwa yanje
yatekereje abantu amategeko y'akanwa kawe yose. Minwa yanje yabwiye amakuru abantu ibyo wankore amategeko. Amateka y'ibyo wakoze. Janishimira inzira y'ibyo wahamije. Yego. Nzagishimira. Unyuhwanye n'ubutunzi bwose. Amen. Amen. Mungu akubariki. Kangeza haleluya. Zikubite. Kubera ko yampamagaye nari nzifite mburaho nzisese. Kubite n'ubundi ukundarangije twicarana. Yego. Tunazo sababu za kushukuru Mungu. Hallelujah. Love. Amen. Nanyi mliomo ndani yangu lisifu jina lake takatifu. Nimeliweka neno langu lako moyoni mwangu. Sikiliza habari. Anasifu mtakatifu. Anasifu mtakatifu. Aliyechukua neno na kuweka moyoni pake na linakuwa polisi wake, linakuwa security wake, alafu anatakasika mbele zake. Shukrani zisizo za mtakatifu hazina dhamani mbele za Mungu. Kaini, ukitenda wema si utakubaliwa. Kaini, ukitenda wema huwezi kubaliwa. Na wengine wanaweza wakasifu, na wengine wanaweza wakasema shukrani. Watakatifu bila watakatifu haina dhamani. Kutenda unayoyatenda bila maisha kuwa takatifu, maisha yako Mungu akikuhukumu, hata upeane kiasi kipi kutumikia pesa na kuiba na kukuja nazo kanisani, lakini haiwezi kula chakula cha mtu aliye mchafu. Chakula cha mtu, lakini haiwezi kula chakula cha mtu aliye mchafu. Chakula cha mtu mchafu haiwezekani. Inapenda shukrani, ni chakula chake kizuri, ndiyo inampa appetite, na anapanda tukimsema na kusema Mungu umenitoa hapa, Mungu umefanya haya, Mungu umefanya haya, Mungu umefanya gereza, Mungu umeniponya, lakini maisha yangu yakiwa mtakatifu. Ugiseneza data. Umefanya vizuri ndugu. Turarangije. Tumetamatisha. Reka dusabe utanga matangazo naze. Wacha tuombe mhusika wa matangazo. Bwana sifiwe. Amen. Dukomeje gushimira abavuga butumwa bacu. Tunaendelea kushukuru wahubiri wetu. Kandi duheza mwene data gwiyereka kimwe n'abandi bose babuza abavandimwe pole cyane. Na tukifariji wandugu ambao wamepoteza wapendwa wao. Mukomere cyane ubwoko bwacu. Muimarike taifa ama uko wetu. Nubwo dukomeje n'igiterana ariko turababaye. Hata kama tunaendelea na mkutano tumehuzunika. Rero matangazo dukomeje n'igiterane cyacu. Tunaendelea na mkutano wetu. Ejo tuzatangira kandi saa 8 zuzuye. Kesho tutaanza saa 8 kamili. Mukanya dufite kesha irabera muri Good News. Kwa hizo masaa zingine tunamkesha hapo Good News. Kandi turatangira saa 4 zuzuye z'ijoro. Tutaanza saa 4 kamili. No kuvuga ngo no kugeza mu gitondo. Kufika asubuhi. Dukomeje kubiyegereza mwese. Tunaendelea kuwakaribisha buri muntu wese mu cyubahiro cye. Kila mmoja kwa nafasi yake. Kandi mugende mutekereza amashimwe y'Imana. Na tuendelee kutafakari shukrani. Barikiweni sana. Arakoze cyane. Umefanya vizuri? Ndi twarangije ku masaha araha. Tujamaliza kwa masaa ambayo yako hapa. Kubera impamvu za kesha. Kupitia mkesha, kwa ajili ya mkesha. Dukeneye ngo abantu baje kurya. Abashitsi bose badafite gusubirayo baze gusigara hano. Wageni wote ambao watarudi, komite turaza kureba uburyo ki tubaranje babone ibyo kujya niturangiza tujane muri. Tutakuja kuwashughulikia. Nisaba ugize neza.
hanyuma narimbuze ngo kubera impamvu za kesha. Kwa hivyo nimesema kwa ajili ya mkesha Abantu baje kwitegura. Watu waende kujiandaa. Kugira ngo mutaje gukorerwa muri kesha. Nipo tusichelewe kwa mkesha. Hari n'abashitsi n'ubundi wenda baje muri iki gitaramo basubira Kayole. Na kuna wageni ambao wamekuja wanaweza kuwa kirudi Kayole. Tugiye gusenga turangiza. Wacha tunataka kuomba tukitamatisha. Ikadusabe bishop. Wacha tumsia askofu atambuke itembele. Ndabasaba mwese muhaguruke. Naomba sisi wote tuinuke. Agiye kutwara imbere ku Mana. Atatuongoza kwa maombi. Iwacu hari intambara. Kwetu kuna vita. Abazakurikirana makuru iwacu. Wale ambao wanafuata habari za huko kwetu. Nukuvuga ngo hari abasirikare bazamutse. Inasemekana kwamba kuna jeshi wamepanda. Bavuye mu bibogobogo. Kutoka bibokoboko. Bazamuka baja za 0. Panda kwenda huko 0. Abandi bazozamuka kesho bava Uvira. Wengine watapanda kesho kutoka Uvira. Bazamuka Ndondo. Wakienda wakipitia Ndondo. Nukuvuga ngo tugomba gusenga Imana. Inatufaa kumomba Mungu. Oya kuzamuka barazamuka. Watapanda. Tibakiretse. Nubazamutse. Ariko turasenga Imana yo mwinjuru dusenga. Tutaomba Mungu. Hari kizokora. Kuna mambo yatafanya. Hari nico yakoze kuna jambo amefanya. Ejo hashize. Jana